Pardon, c'est Karim. Et Allah pour l'enregistrement. Merci. Donc, comme je vous ai dit, aujourd'hui, le thème d'aujourd'hui, c'est la communication. Et on sait très bien que la communication est un facteur vraiment très, très important. La vie personnelle d'Iana ou la professionnelle, parce que la communication est devenue vraiment un vecteur de développement au sein, surtout au sein d'un groupe, que ce soit ce groupe-là familial ou groupe d'amis ou groupe équipe de sport ou n'importe quel, enfin, soi-disant, un regroupement. La communication, elle est très importante, à commencer par minimum 2 personnes. Alors, comme vous voyez ici, j'ai vu vraiment que c'est nécessaire et il est opportun de voir ce schéma-là, le schéma de la communication, où il y a en premier lieu un émetteur. Donc, l'émetteur, c'est lui qui émet le message. Et ce message-là, il arrive au récepteur. Ça passe par un canal et bien sûr, le récepteur, il renvoie un feedback à l'émetteur. Donc, si on regarde bien ce schéma-là, et on va l'expliquer, on va bien le détailler, on commence déjà par l'émetteur. Alors, on commence par l'émetteur ou l'annonciateur, et c'est celui qui émet le message. Alors, ce message-là, on peut une idée, une information, un conseil, un exposé, une formation. Ce message, ça dépend de quel type de message, mais l'émetteur, c'est lui qui émet le message. Le récepteur ou le destinataire, c'est celui à qui s'adresse ce message. D'accord? Donc, le récepteur, c'est lui qui reçoit le message. Et le message, bien sûr, il représente le sujet de la communication. Il est transmis par l'intermédiaire d'un canal qu'on a vu, le canal là, et ce canal-là, il peut être auditif ou visuel. Parfois, la communication, on sait que la communication, je vais en parler tout à l'heure, les différents types de communication qui sont verbales, visuelles, gestuelles. Donc, il y a plusieurs sortes de communication qu'on peut vraiment utiliser pour passer notre information, là, pour passer notre message au récepteur. Et bien sûr, une fois arrivé chez le récepteur, il peut réagir au sujet de ce message d'une manière qu'il a reçu, un feedback. Pourquoi ce feedback? Parfois, le feedback est très important parce qu'il permet de s'assurer de la bonne compréhension du message. À travers ce feedback, l'émetteur, bien sûr, il contrôle si le récepteur, il a bien compris son message et la réponse ou le feedback d'Yellow, est-ce qu'il a bien compris le message ou non. Donc, le feedback du récepteur, il est très important pour la compréhension du message. Mais parfois, il y a des éléments qui viennent perturber la communication. Et on appelle ça le bruit en général, le bruit avec un grand B. Ce dernier peut venir de l'environnement. C'est normal quand l'émetteur et les récepteurs, ils sont un environnement qui n'est pas bien adéquat pour vraiment passer le message bien comme il faut. Le message ne passe pas bien. Aussi, l'absence du contact entre l'émetteur et le récepteur. Parfois, quand il n'y a pas le contact direct entre l'émetteur et le récepteur, le message, parfois, il ne passe pas très bien. Et la preuve que maintenant, les formations, ce genre de formation, qu'on a animé ou des conférences, des hôtels, des grandes salles avec un micro, avec une sonorisation, et les gens, ils étaient devant toi, c'est pas la même chose que par Zoom, c'est
ben c'est vrai que ça passe, mais c'est pas la même chose que communiquer qu'on le contact direct ou qu'on le face-to-face. Le message qui n'est pas bien clair aussi, il est mal transmis au récepteur. Quand un message n'est pas bien clair, il n'est pas bien transmis au récepteur. Et bien sûr, le récepteur aussi qui ne comprend pas le message, là, la communication n'est pas bien passée parce que le récepteur n'a pas compris le message. D'ailleurs, il y a un Américain qui dit que une communication, يلاه كتوصل لينا 20% من 100% كتوصل 20% parce que les étapes اللي كدوز منهم la communication كتخلي la communication ne passe pas à 100%. Et bien sûr, pour qu'une communication soit efficace, pour surmonter justement le problème de bruit avec un grand B, et pour que la communication soit efficace, il est indispensable de veiller à ce que, premièrement, l'environnement soit bien adapté. Alors, si je voudrais passer un message, et ça, on le sait, que ce soit avec nos enfants, avec avec le mari ou l'épouse, avec des élèves, خصنا نكونوا في واحد l'environnement اللي يكون adapté لهذاك le message اللي بغينا احنا نوصلوه le récepteur. C'est très très important parce que pour que le récepteur reçoit le message bien comme il faut, نعطيكم exemple ما يمكنش لينا غير مع لي زونفون ديالنا نقولوا لهم دي كونساي وهما مشغولين باللعب باغ اكزومبل ما يمكنش ليا نوصل انا اون انفورماسيون لشي حد اللي هو مشغول وانا سنهضر معاه سي با بوسيبل دونك il faut que je choisis l'environnement adapté pour passer هذاك le message اللي انا بغيت ندوزو. Deuxième chose, l'émetteur doit adapter son message à son interlocuteur, aussi bien sur les aspects verbaux et non verbaux. On sait très bien, surtout les Marocains en général, on كنخدموا les gestes بزاف, le gestuel عندنا بزاف. Et c'est vrai que quand tu parles à quelqu'un ou tu appuies avec tes gestes, c'est un plus, une valeur ajoutée, le message ديالك باش يوصل. Donc, parfois, le verbal ne suffit pas. Il faut rajouter le non-verbal pour que le message soit bien passé à ton interlocuteur. Troisième point, le récepteur doit faire preuve d'écoute aussi. C'est normal, كيف ما قلنا قبيلة, إلا كان هذا le récepteur عاطيك ودنو كيف كنقولوا و il est vraiment à l'écoute et bien concentré sur ce que tu vas lui dire, c'est tout à fait normal, c'est un très bon, la communication va très bien passer. Donner du feedback, c'est important aussi parce que là, on va bien sûr exprimer notre réponse à ce message et par là, c'est tout à fait normal, par là, on démontre la bonne compréhension du message. Et bien sûr, aussi le sens des termes et éventuellement reformuler le message de l'émetteur. Avant, les termes, parfois, ils sont mal compris. On sait très bien que parfois, une discussion, quand on est en train de discuter et le récepteur, il réagit, parfois, il réagit mal à un terme. Alors que l'émetteur, il a utilisé le terme, mais il n'a pas bien utilisé sa place. Et ça déforme parfois le message. Et c'est clair, quand le récepteur reformule ça de sa manière, l'émetteur, il comprend, bien là, le message est mal passé. Et c'est vrai que
Dans ce cas-là, l'émetteur, il peut reformuler aussi son message initial en changeant ou là, en répercutant le terme ou le mot ou la phrase, une autre phrase pour bien expliquer les choses. Donc, la communication, il faut vraiment qu'on soit, pour passer vraiment, faire passer nos messages avec succès, il faut qu'on fasse attention à ce genre de choses, à les petits détails, la communication, et surtout, pour nous, en tant que distributeur de jeunesse, on est appelé à faire des transactions avec des clients, avec des distributeurs, expliquer le plan, expliquer les produits. Et ça, la communication, le commercial, elle est très, très, très importante. On rajoute tout ça, elle a la psychologie de la clientèle, mais la communication, elle est importante. Alors, là, je vous ai juste expliqué ce petit schéma qui est vraiment, en général, le schéma de la communication. Et je voudrais maintenant passer à la définition de la communication. Alors déjà, je vais poser une question et j'aimerais bien avoir des réponses sur le chat. La communication en général, pour vous, qu'est-ce qu'elle évoque? Donnez-moi des situations ou des termes qui vont avec la communication. Et j'attends votre réponse sur le chat. بالنسبة لكم شنو كتعني la communication? Oui, لاله حياة. Oui, Madame Hayat, je crois que votre micro est bloqué. C'est Karim. Vous pouvez écrire. Oui, oui, attends. Je vais ouvrir le micro de Madame Hayat. Bien, le chat, il n'y a pas de problème, mais on peut déjà enlever le schéma parce qu'on va parler d'autre chose. C'est Karim, s'il vous plaît. Merci. Peut-être verbal, corporel. Oui. Peut-être verbal, corporel pour véhiculer une information, un message. Oui. Un langage de commercialisation et de marketing. Communiquer ou la communication. Elle nous donne Madame Si Hassan Blaiachi. Si vous voulez nous écrire le chat. Pour vous, la communication. Les micros sont activés d'abord. Oui, bonsoir tout le monde. Madame Amina? Allô? Oui, Madame Amina? Monsieur Karim? Oui, là, Amina. Oui. Non, c'est Madame Hayat. C'est bon. Oui, C'est bon, bon. je m'excuse. Tout à l'heure, je voulais écrire ou brexit à la main. Mais la communication, ce que je voulais dire, la communication, c'est un dialogue
entre deux personnes ou plusieurs personnes pour faire passer une information ou bien un message d'une manière délicate et que l'autre personne, comme le récepteur, comprenne bien le message et d'une façon bien claire. Bravo, oui, Hayat. Merci. Alors, j'attends Sibel Ayashi pour nous Oui, donner le terme, je ne veux pas la définition entière. Le D'accord, terme communication, d'accord. qu'est-ce qu'il évoque pour vous? Alors, est-ce que je peux donner une réponse? Oui, bien sûr, mais Très pas bien. toute la réponse, toute la Alors, définition. bonsoir tout le monde. Donc, مساء الخير للجميع. أولاً عندي واحد المجموعة ديال الأصدقاء اللي sont des futurs distributeurs وعيطوا لي وقال لك يا ودي واش يمكن يعني أنك تتواصل شوية بالعربية، الموضوع سهل. هذه أولاً، هذه الملاحظة. ثانيا، الملاحظة الثانية، أنا بالنسبة لي la communication c'est comme c'est-à-dire c'est quoi? C'est la communication entre deux cerveaux, parce que moi, je suis toujours dans la neuroscience. C'est-à-dire, quand je m'adresse à quelqu'un, quand je communique avec un cerveau. Et le cerveau, chacun, il a une représentation, il a une carte de monde. Et que chacun, il est unique. كل واحد, il est unique. D'accord? On doit tenir compte un peu de ça. Mais quand on fait une communication, on est dans des mondes différents. D'accord? Chacun, il a une représentation mentale de la vie. Et bien entendu, la représentation dialogue. Pardon, je vais déjà parler de ça après. Là, j'ai juste posé parce qu'il faut que je fasse mon exposé. J'ai posé une question. Le mot communication, qu'est-ce qu'il évoque pour vous, pour l'ensemble des distributeurs? Je voulais avoir juste des termes. Qu'est-ce qu'il évoque pour vous, la communication? Le mot communication, pas la définition en général et pas l'explication. Parce que moi, je suis là pour faire ça. D'accord. La communication, c'est d'abord émettre, se faire comprendre, parce que se faire comprendre, premièrement, il faut que mon interlocuteur, il comprend mon message. Et il faut qu'il me donne un feedback, d'accord? Pour que je puisse continuer. Tout à l'heure, le schéma. Oui, merci, Sibel Ayashi. Oui, Merci, Madame Alaoui. Et bonsoir tout le monde. Bonsoir, Bonsoir. Madame Amina. Alors, Bonsoir, pour moi, la communication, c'est un mot grand et vague et très intéressant. Ça peut être, il peut être au travers de personnes, comme il peut être au travers une télé, une affiche publicitaire. Il y aura de la communication aussi. C'est dans les images aussi, c'est une communication. Il peut être informatif, il peut être, comment dirais-je, préventif, il peut être publicitaire. Voilà. Et quand il s'agit de deux personnes, quand il y a deux personnes, par exemple, quand il s'agit entre gens qui parlent comme ça, des gens, je pense qu'il y a trois termes très, très intéressants. Pour réussir une communication, il faut trois choses, le quand, le comment et le pourquoi. Ces trois choses. Voilà. Oui. Oui, on va en parler tout à l'heure. Oui, merci Madame Alaoui, tabarakallah alik. On sait très bien que, comme vous avez dit, le thème de la communication, il est très vaste, il est vraiment très, très vaste. On voudrait prendre ce soir, Inch'Allah, le plus essentiel pour nous et surtout le côté commercial de la communication, le côté de transaction commerciale qui est très important pour nous en tant que distributeurs. Donc, je reviens à ma question, là, le terme de la communication. Le terme de la communication, il évoque pour nous échange, compréhension, relation, partage, dialogue, l'écoute, l'oralité aussi, que ce soit verbal et non verbal. Et le mot communiquer, on trouve plusieurs mots. On trouve commun, communauté, communion, mise en commun, comme. Donc, les termes qui sont le verbe communiquer, d'ailleurs, communiquer en latin, c'est communicare. Et l'explication d'Elha, c'est mettre en commun, ou créer un lien avec une personne
ou là établir une relation avec une personne. Donc, la définition, finalement, اللي غادي نقدروا نخرجوا من la communication اللي هي التواصل, c'est l'art d'être en relation. هو الفن باش نكونوا en relation مع autrui. La communication علاش كنقولوا التواصل مهم في الحياة ديالنا الشخصية, في أقل شيء في الحياة ديالنا الشخصية مع الناس اللي دايرين بينا. التواصل راه مهم. كنعرفوا بالله بعض المرات كيوقعوا دي بروبليم اي دي مالونتوندو, كيوقع واحد سوء تفاهم بين جوج ديال الاشخاص. وهذا الشيء غادي كلكم تقولوا لي يا مدام امينه كنوقعوا في هذا الشيء. كتلقى جوج الاشخاص وقع واحد سوء تفاهم بيناتهم, اي ملي تيجلسوا اتيت روبوزي باش يهضروا على هذاك المالونتوندو, على هذاك سوء التفاهم اللي واقع بيناتهم, تيبدا له هذا تيقول لا انا راه ما كنتش بغيت نقول لك هكا, راه جو فودري با انسونيي سا, انا راه ما كنتش بغيت, ماشي هذه هي الفكره اللي كنت بغيت نقول لك. ولو ريسبتور تيقول له لا انا يتحاب لي بحال هكا, انا رانا فهمتها هكا. وتيوقعوا بعض المرات تيوقع واحد سوء تفاهم كبير, فريمون ان غران مالونتوندو, ولكن ملي تيجلسوا لي دو بارتي اتيت اوبوزي باش يوضحوا داك ديكورتيكيو داك لو ميساج اللي كان غادي يوصل في الاول, كيقول له ايوا راه فينالمون انا ما يتحبليش بحال هكا ولا انا يتحب لي هكا. هذا الشيء كنعرفوه تيوقع دائما في الحياه اليوميه في الكوتيديان ديالنا, سورتو بالنسبه للناس كي نو فون با اتونسيون, اللي ما كيردوش البال مني كيبغيو يوصلوا ان ميساج ولا يبغيو يهضروا. حنا اون جينيرال مني تنبغيو نهضروا خصنا نعرفوا كيف كنقولوا حنا نوزلوا الكلمات اللي تنبغيو نقولوا, حيت بارفوا الا ما وزناش هذوك الكلمات اللي تنبغيو اللي تنخرجوهم, بارفوا كيوقع واحد سوء التفاهم وتيوقعوا دي مالونتوندو على شي حاجه اللي ما رديناش ليها البال. دونك لا كومونيكاسيون elle est très importante, pour veiller à ce que vraiment اسكو دائما هذاك التواصل ديالنا مع الاخر يكون دايز مزيان ويدوز كلير, يدوز فريمون كلير. هذاك الشيء علاش ولينا تنهضروا على الفن ديال التواصل. خصنا حنا on doit travailler sur ça pour qu'on puisse être bien compris, باش نكونوا حنا مفهومين من الطرف الاخر. كنعرفوا بلا ميم في لي زيتود, ميم في جو نسي با في با مال دو دومين, كتلقى الانسان كيعرف بزاف ديال الامور, عنده ان تري غران سافوار, ولكن لا مانيير دو باسي لو ميساج اي لا مانيير دو كومونيكي هاد لو سافوار ديالو لي زوتر بيرسون, سي ديفيسيل بور لوي. l'interlocuteur ولا لو ريسبتور كتلقاه ما غاديش يفهم ولا ما يفهمش, tout simplement parce que l'émetteur تبارك الله عنده une grande connaissance, ولكن ما عندوش l'art de communiquer, ما عندوش l'art de transmettre le message, ما عندوش l'art d'expliquer. Et هذا زعما c'est quelque chose qu'il faut qu'on le travaille en soi-même, parce que parfois غير مع les enfants, parfois غير مع l'époux la l'épouse, parfois مع اقرب الناس لينا. قلت لكم في لو كوتيديان الناس اللي عندهم زعما bon une bonne communication, ils n'ont pas de problème في la vie ديالهم, même في la vie professionnelle, c'est très important. Donc نرجعوا ل ce que j'ai dit tout à l'heure, قلنا la communication est l'art d'être en relation, surtout dans un système. Plus les éléments de ce système vraiment communiquent positivement, plus on crée de l'intelligence dans ce système. علاش هضرت على هذا le point, je voulais vraiment en parler parce que حنا on est dans un système, حنا on est dans une communauté. Une communauté كيف ما كنقولوا حنا une famille, on est dans une famille. Donc puisqu'on est dans une famille, il faut que la communication entre nous passe vraiment d'une manière très positive. Parce que la communication, quand elle passe positive entre les membres de la communauté, alors soyez sûrs et certains qu'on va créer de l'intelligence.
Walhamdoulilah, Anna exprès, tout à l'heure, j'ai demandé à monsieur Karim de nous ouvrir les micros pour tout le monde. Brit, chaque des paragraphes, Brit نوقف ونتحاوروا عليهم كاملين ونعطيو الآراء ديالنا كاملين. تبارك الله كل واحد فيكم il a beaucoup de choses à dire et c'est très intéressant باش نزيدوا une valeur ajoutée à la formation. Alors, comme je vous ai dit, نرجع لهذا le point qui est très important, la communication est l'art d'être en relation. Dans un système, plus que les éléments de ce système communiquent positivement, plus qu'on crée de l'intelligence dans ce système. Donc, بالنسبة لهذا le point très important, نعطي واحد l'exemple ou l'exemple نمشيو غير على l'interaction ديال les cellules ديالنا. L'interaction, ملي كتكون une bonne interaction entre nos cellules, ça donne un très bon développement ديال le corps ديالنا كامل. ملي كتكون une bonne interaction entre nos cellules, كتعطي un bon développement du corps. Une bonne communication positive dans un couple, c'est normal qu'elle génère un très bon développement de la famille. ملي تتكون واحد التواصل إيجابي بين الزوج والزوجة، l'atmosphère ديال العائلة وديال الدار كتكون extraordinaire وتيكون un très bon développement pour les enfants aussi. C'est normal هذاك التواصل الإيجابي اللي تيكون واللي تيكون حتى بالطريقة الطريقة اللي لو ريسبتور مني بعض المرات ما تيفهمش لو ميساج ديال لي ميتور، فعاود ما يدير واحد لا رياكسيون اللي كتكون نيجاتيف يحاول يفهم بعدا لو ميساج منه، حيت يقدر هذاك لو ميساج اللي بغى يوصل ليه لي ميتور ما تعطاش بالطريقه المثلى اللي كان خصو يتعطى بها. بعض المرات نعطي ان اوتر اكزامبل، بعض المرات كنتفاجئوا كتكون مع صديقه ولا صديق ولا زميله ديال الخدمه ولا زميل ديال الخدمه ولا شي حد من لا فامي واللي كتكون كتعرفوا مزيان، وشي مره تيقول لك شي حاجه اللي كتشوكيك، tu es choqué، او فلان قال لي قال معايا هذا الشيء قال لي هذا الشيء، الوغ كو في هذاك لو مومون اللي انت كتشوف واحد لو ميساج وصل لك وانت تبهرتي به، ما سي با سا، tu t'attendais pas à ça، من الاحسن رجع له فيدباك ديالك، reformuler انت لو ميساج لهذاك ليميتور باش تشوف معاه واش il voulait vraiment insinuer ça، واش باغي نيت يشرح لك هذاك الميساج بهذاك الشكل وباغي يوصل لك لو ميساج بداك الشكل وهو هذاك لو ميساج، ولا غير ما فهمتيش انت مزيان ولا هو ما عرفش يوصل لك. وملي تيكون هذا الحوار في التواصل، يكون الحوار تتكون ما عمرنا ما كنطيحوا في سوء التفاهم، ما عمرنا ما كنطيحوا في دي مالونطوندو اللي كيقدروا يوصلوا الانسان لشي حوايج زعما واصلين واحد القمه في الغضب وهو راه في على فان سيتي جوست ان مالونطوندو، كان غير واحد سوء التفاهم. نعطي لو troisième exemple qui est très important واللي غادي كلشي يعرفوه مزيان، une équipe de football، une équipe في سبور في الفوتبول ملي كتكون الانتراكسيون بيناتهم غاديين فاهمين بعضياتهم في الماتش، راه تبارك الله كيعطيو ان بون ريزولتا. باش كيعطيو ان بون ريزولتا حيت ليكيب كلها ديال دوك لي 11 جوار كلهم لاعبين، هذا السونتر هذا ليل دروا هذا ليل غوش هذا لاغيير هذا وكل واحد خصو يعرف بلاصتو فين غادا تكون، وكل واحد خصو يعرف فوقاش يلوح الكره للاخر باش هذا لا ديفونس امتى خصها تطلع، لاطاك امتى خصهم يطلعوا، الكونتر اتاك انسي سويت. دابا هضرت معكم شويه بلا تيرمينولوجي ديال سبور. Et vraiment, une équipe de football, c'est avec une très bonne interaction, une très bonne communication, parce qu'il y a un très bon résultat. Mais une équipe توصل un bon résultat إلا كان واحد كيشرق وواحد كيغرب. C'est vraiment clair. Donc c'est évident que la communication est un vecteur de développement à travers هاد الشيء كاع اللي شرحناه. La communication vraiment
c'est un vecteur de développement. Il faut qu'on soit vraiment très attentif les messages اللي كنبغيو نوصلوا في الهضره اللي تنبغيو نقولوا في les termes qu'on utilise في la manière باش نهضروا. C'est très très important de faire très attention à ça. Alors la communication غادي ندوزو لواحد l'explication اللي كان غادي يهضر عليها قبيله السي حسن approximative. انا je l'ai développé de cette manière là. Dans la communication qu'il y a plusieurs niveaux. Parce qu'effectivement, on a 3 niveaux. Qui est le niveau conscient, on parle de notre cerveau, de notre esprit. Qui est le niveau préconscient, ou qui est le niveau inconscient ou le subconscient. حنا تنعرفوا بالله أي واحد فينا le niveau conscient ديالنا c'est ce qui est en lien avec ce qu'on reçoit consciemment. انت كتوصلك واحد الميساج وانت tu es conscient كتسمعو à 100% كتفهمو à 100%. ولكن la simultanéité ديال هاد les informations اللي كتاخد ما يمكنش لك تفوت 4 à 5 fois information simultanée في ton esprit. Donc هاد le niveau conscient عندنا في l'esprit ديالنا tout ce qu'on reçoit consciemment. Pour le deuxième niveau اللي هو préconscient, c'est en fonction des situations. إلا كنت أنا كندوز le message وكنتحاور و je suis en train de communiquer وكنتواصل tout ce que j'ai en le niveau conscient, parfois je fais appel à mon arrière-plan. L'arrière-plan ديالي هو le niveau préconscient. اللي vraiment كنحتاجو, je dois faire appel à lui parfois pour piloter ma communication. كنحتاج le niveau préconscient اللي هو تيكون دائما en arrière-plan واللي عاد كنحتاجو أنا pour compléter ولا pour exprimer باش exprimer le message ديالي اللي بغيت نوصل l'émetteur, le récepteur. Le troisième niveau inconscient, ou ce qu'on appelle le subconscient, il est lié à notre histoire ancienne, c'est lié à notre enfance, qui est lié à quelque chose qui est très ancienne, ou اللي كتبقى عندنا في le subconscient ديالنا. وهذاك le subconscient بحال الله العظيم هو اللي كيخلينا parfois غنعطي واحد l'exemple. Parfois كيكون عندك le premier contact مع une personne. Le premier contact مع une personne, ou bien tu la rejettes, ou bien tu t'attaches à cette personne. حنا كنعرفوا بالله كتلاقى مع شي حد في الدقه الاولى كتقولوا سبحان الله هاد السيد ولا هاد السيده ارتحيت ليها, زميله في الخدمه ولا صديقه ولا هذا ارتحيت ليها. شي حد في الدقه الاولى تتقول سبحان الله العظيم ما ارتحيش لهذا الانسان. شنو اللي كيكون واقع ملي كتكون ديك لا كونفرونطاسيون ديال لي دو بيرسون؟ هذاك لو سوبكونسيون اللي تيكون عندك مع لو سوبكونسيون ديال لوتر بيرسون ما جبدو, ما كاينش بحال داك ليمون داك العيار اللي ماشي ما جبدش. علاش؟ باسكو ملي غادي تجي تشوف غادي تلقى هذيك لا بيرسون عندها ان اوتر كاركتير, عندها كتفكر بواحد الطريقه مونطاليتي ديفيرون دو تا مونطاليتي. et ça se sent parce que الانسان كتحس به كيف كنقولوا داك لو سيزيام سونس ديالك, كتحس به بلا هاد لا بيرسون elle va pas être, vous n'allez pas être d'accord sur pas mal de points. الكاركتير ديالها غادي يكون بشكل, لا مونطاليتي ديالها بشكل, التفكير ديالها غادي يكون بشكل, وكتحس به في اللحظات الاولى اللي كيكون ان كونتاكت ديريكت مع هاد لا بيرسون. دونك هادو لي 3 نيفو اللي هما تيكونوا في لا كومونيكاسيون, واللي بيان سور كنعبروا عليهم بواحد الطريقه ملي كنتلاقاو مع لوتروي مع لوتر بيرسون, واللي كيكون كنخدموهم لينا ب3 لي نيفو باش كنعرفوا ريوسنا
واش هاد لا بيرسون on va être vraiment d'accord مع هاد la personne غادي la même voix ou la. Il faut savoir aussi que la communication est un art qui n'est pas inné avec la personne. التواصل ماشي شي حاجة اللي تزادت معانا اللي كتزاد مع la personne. Elle n'est pas innée. Elle s'acquiert avec le temps. Elle s'acquiert avec la pratique. التواصل كنخدموا عليه باش نكونوا بارعين في التواصل. كنخدموا عليه كنديروا une pratique journalière. كنخدم على راسي الا بغيت لهذاك الانسان الاخر يفهمني نخدم على راسي انا باش هذاك الانسان الاخر يفهمني وباش نكون مني نبغي نوصل لو ميساج ديالي يوصل كلين ويتفهم. دونك كيف ما قلنا ça s'acquiert avec la pratique. Donc qu'est-ce que je dois faire pour travailler sur moi-même et pour que je puisse avoir une très bonne communication avec les autres, pour que je puisse être compris par les autres, pour que je puisse passer mes messages ويتفهموا بالطريقة اللي بغيتهم أنا يوصلوا. حيت في التواصل كيف ما قلنا راه parfois أنا j'ai l'impression de passer un message كندوز داك لو ميساج وعند بالي هادوك الناس راه فهموه بالطريقة اللي بغيت أنا نوصلوا, alors que c'est le contraire, alors que c'est 20% de compréhension, la 50% de compréhension, باش فهموا هادوك الناس. وهنا فاش كيف ما قلنا كيوقع داك سوء التفاهم. La communication est un facteur très important كيف ما قلنا sur au niveau personnel que professionnel. نهضروا شوية على la communication au niveau professionnel و surtout بالنسبة لينا حنايا en tant que distributeur de jeunesse وبغينا كنبغيو نوصلوا اي حاجه لو كليون ديالنا الزبون ديالنا على لو برودوي ولا على لو بلان دو ريمونيراسيون ولا على je me rappelle très bien دكتور غسان تبارك الله في الانترفونسيون اللي دار معنا نهار الاربعاء واخر انترفونسيون اللي قال كنهضر على la transmission des sentiments. مني نبغيو نهضروا على شي حاجه نهضروا عليها avec sentiment ماشي غير ندوزوها هكاك بارده لا avec sentiment c'est-à-dire مني نبغي نبيع لو برودوي ديالي ونبغي نهضر عليه avec enthousiasme نهضر عليه ب une chaleur c'est vrai madame Karima avec chaleur هذاك un enthousiasme علاش هذا l'enthousiasme منين غادي يجيني انا باش ندوز هذاك لو ميساج le client ديالي de la conviction interne. مني تنكون تبارك الله لا ديرنيير فوا مدام ناجيه عطاتنا هذيك لا فيديو تشرح السيروم. جو مغابيل تري بيان مدام امال فاش يلاه كانت بدات معنا ودارت السيروم لا مانيير باش بانت وهضرات عليه بواحد لا شالور بواحد لونتوزياسم. مدام مريم حتى هي لا ميم شوز. سي تري امبورطون quand on touche la chose et quand on ملي كنجربوا الحاجه اي حاجه كنوصلوا لي سونتيمون ديالنا. soyez sûr et certain que votre client ou l'autre partie peu importe client les distributeurs il باغي تبيع le produit ولا باغي تشرح للناس le plan de rémunération راه لي سونتيمون ديالك اللي كيوصلوا. راه واخا تضل تهضر les paroles ils s'en vont en l'air. الكلام كيمشي ولكن لي سونتيمون اللي كيدخل من لو كور ديالك لو كور ديال لا بيرسون. مني كتهضر على الحاجه افيك كونفيكسيون وانت حاس بها افيكتيفمون تي اونيت و سانسير في الكلام اللي كتقول تتوصل للزبون ديالك ويشري من عندك لو برودوي. مني كتكون سانسير اي اونيت وكتهضر وكتحب جونيس وحاب تتبغي عجبك هاد لو بيزنس وفرحان به. مني كتبغي شي حد يدخل معاك وتشرحوا ليه وتقول ليه دخل معايا parfois tu n'as même pas besoin de faire une présentation ديال plan de rémunération. غير لا مانيير باش غتهضر والعينين كيبرقوا ولو طون ديالك والانتوزياسم ديالك والفرحه ديالك كتوصل لهذيك لا بيرسون. il faut qu'on fasse très attention à ce genre de choses اللي مني كتكون عندي كيف ما قلت لكم une conviction totale راه لينيرجي كريمه قالت سنيت البلان انرجي بوزيتيف كيخرج اوتوماتيك.
Alors, quand on veut communiquer, on utilise le langage verbal. كاين عندنا le langage verbal اللي هضرتو عليه قبيله، كاين le vocal، كاين le visuel وكاين le gestuel. Donc عندنا plusieurs choses, plusieurs langages qu'on peut vraiment communiquer مع l'autre partie. ومني كنشوفوا كيف ما نرجعوا لي بوين قبيله، كنشوف انا l'environnement adéquat اللي غادي ندوز فيه داك لو ميساج، كنشوف la personne est-ce qu'elle est prête à recevoir mon message. ومني كنبغي ندوز انا لو ميساج ديالي، j'utilise les termes chaque terme en la place ديالو. كل كلمه بغيت نطقها من فمي نحطها في بلاصتها باش ما يمشيش هذاك لو ميساج mal compris le récepteur. Et bien sûr, pour obtenir un bon résultat moral et matériel, il est indispensable que notre communication soit efficace. خاص التواصل ديالنا يكون vraiment في المستوى العالي. وباش يكون في المستوى العالي، منين نبغي نهضر مع شي حد، l'interlocuteur doit se préparer antérieurement pour développer ses connaissances. هذا الشيء اللي قلت دابا نيت على لو برودوي، الا باغي نهضر باغي نوصل، خصني انا بعدا ديجا يكون عندي دي كونيسانس. جو دوا ديفلوبي مي كونيسانس، ديفلوبي مون سافوار، باش هذاك الشيء اللي باغي نهضر عليه وانا عندي عليه فكره عامه. خصني نديفلوبي l'art de fascination. L'art de fascination pour susciter la curiosité du récepteur à s'intéresser à moi. Le point, il est très, très, très important. خصني نعرف comment fasciner l'autre personne. Je dois susciter sa curiosité باش يعطيني راسو كيف كيعطيني بالو مزيان ويعطيني ودنو، ماشي غير الودن، يعطيني كل شيء يكون معايا باش pour l'intéresser à m'écouter. parce que كيف ما قلنا قبيله، parmi le bruit اللي ما تيخليش في لو كانال دوز لو ميساج مزيان، هو ملي تيكون لو ريسبتور ما تيكونش à l'écoute، ولا تيكون كيتصنت غير بودنيه، ولكن لو نيفو دو كونسيون، لو نيفو كونسيون ما خدامش معاك مزيان، ما شادش معاك كيف كنقولوا حنا ما عطيتش ودنك مزيان وعقلو. Alors كيف ما قلنا il faut développer notre art de fascination pour susciter la curiosité du récepteur à s'intéresser à nous. ديك الساعه راه حنا هيئنا l'environnement ديالنا باش يمكن لنا ندوزو لو ميساج ديالنا. Dans notre communication, on doit être clair. هنا عاود c'est très important. C'est très, très important être clair, utiliser des mots faciles, dire كلمات عادية، كلمات سهلة. إلا بغيت ندير أنا ما communication تكون vraiment efficace, je dois transmettre les idées ديالي ou les sentiments ديالي sincères et je ne dois jamais mentir. Les idées ديالي نوصلهم، mes sentiments نوصلهم et jamais mentir. Avec d'une manière clair et clair. ماشي مشكل. عطب تقني. C'est pas grave. Alors, كيف ما قلنا, il faut développer notre art de fascination pour susciter la curiosité du récepteur à s'intéresser à nous. La communication, elle doit être vraiment claire. Il est بغيت أنا نفورمولي باش تكون vraiment facile. تكون عندي une facilité d'expression. On doit développer notre savoir et enrichir notre vocabulaire. Alors, le savoir d'une part. تكون عندنا المعرفة في داك الشيء اللي بغينا نوصله. تكون عندي معرفة كاملة، إلا ما عنديش نزيد
جو دوا فريمون نقلب على المعرفه في هذاك لو دومين اللي انا فيه ولا اللي باغي لو ميساج اللي باغي نوصل et surtout enrichir notre vocabulaire. Je m'excuse tout à l'heure سمحوا لي سي بالعياشي قال لي بغا نهضروا بالعربيه. انا سمحوا لي كنحاول حيت عندي لي مو سانسيرمون العربيه ما عنديش مع العربيه بزاف، ما عنديش احنا عليه كنهضروا، ما عنديش لو فوكابولير بزاف، لي تيرم لا تيرمينولوجي اون عرب تبارك الله. دونك باش نوتيليزي الكلمات بالعربيه مزيانين وهذا عندي ناقصين. دونك هذاك الشيء علاش سمحوا لي كنحاول بالفرنسيه وكنحاول بالدارجه وشويه العربيه، هذاك الشيء علاش. دونك هنا عندنا ان بروبليم دو كومونيكاسيون بلا لونغ arabe. Alors, savoir utiliser les mots convenables le moment convenable. Savoir utiliser les mots convenables في la situation bien précise. كنعرف منين نبغي نهضر الكلمات اللي غادي نستعمل، خصني نستعمل الكلمات اللي في هذيك لا سيتوياسيون فريمون اللي لا سيتوياسيون اديكوات اللي كاينه، خصني نعرف الكلمات اللي نستعمل فيها. حنا كنعرفوا في مني تيكون واحد وقت الفرح، وقت الهذا، راه كنعرفوا كيفاش خصنا نهضروا، كيفاش خصنا حتى لا مانيير باش نهضروا، كيفاش خصنا نهضروا. كاين الوقت الحزن، الوقت ديال لا كولير، كل حاجه عندها كيفاش حنا كنكونوا واشنو هما الكلمات اللي كنستعملوا، وحتى لو طون ديال لا فوا ديالنا كيفاش خصو يكون. هذه غادي نجي ليها توتالور، نرجع ليها توتالور. كيف ما قلنا لي مو كونفونابل في لا سيتوياسيون بيان بريسيز، نعرف الكلمات اللي خصني نستعمل. مني نبغي نهضر ولا نوصل لو ميساج ديالي ولا نبغي نتواصل مع شي حد، جو دوا ا لافونس اوردوني مي زيدي، الافكار ديالي اللي بغيت نوصل راه جو دوا لي زوردوني، نقادهم، ماشي نبدا هنا ونمشي نطلع لهيه ونخرج من الموضوع وندخل من الموضوع. الانترلوكوتور ديالك ولا لو ريسيبتور ديالك il va pas pouvoir vous suivre، ما غاديش يقدر يفهمك. الافكار ديالك اللي باغي توصل خصهم يكونوا اوردوني، يكونوا غاديين متسلسلين. لي كونساي اللي باغي تعطيه نفس الشيء. اي فكره بغيتي توصلها لا بيرسون اللي معاك، راجلك ولا ولدك ولا الخدمه ولا اي حاجه، خص هذاك الفكره خصها تكون بيان اوردوني. ما نبقاش نهضر بادي من هنا وخارج لهي وداخل من هنا ونبقى داخل خارج في المواضيع. لا بيرسون ne va rien comprendre. Un autre point qui est très important pour la réussite de la communication: exprimez vos pensées avec enthousiasme. هذه هضرنا عليها قبيله. الا كنت بغيت فريمون نوصل ليدي ديالي ونوصل داك لو ميساج ديالي، خصني نديرو بواحد الحماس، خص تكون واحد لينيرجي تخرج من عندي مني كنهضر، ماشي غير الكلمات، ولكن هذوك الكلمات يكون معاهم ديك لينيرجي بوزيتيف، يكون معاهم داك الحماس اللي كيخلي هذيك لا بيرسون داك لو سونتيمون ديالي يوصل لهذيك لا بيرسون ديريكت. développer l'intérêt dans votre conversation. مني تكون كدير اون كونفرساسيون مع شي حد، دير فيها واحد ديفلوبي لانتيغي فيها، يكون تخلي هذاك الانسان اللي كتحاور معاه يلقى ان انتيغي في داك الشيء اللي كيسمع، ما تكون شي حاجه بانال، تكون شي حاجه اللي فريمون اللي عندها ان غران انتيغي، اللي كتخلي هذاك الانسان يتمسك بها ويسمع لك ويعطيك، يسمع لك مزيان. نرجع دائما، انا سنبغي نعطي دي زيكزامبل بلي برودوي. لي برودوي تبارك الله لا ملتيتيد دو برودوي، كل واحد ينسك عندنا في الاخر في جونيس ياك. ولكن مني غنبغي نهضر على السيروم، غنهضر على السيروم وعلى داك الشيء اللي كيدير وما كيديروش دوطخ برودوي بحالو. نهضر على نعاره، داك الشيء اللي عندنا في نعاره وما كاينش في دوك، حيت كاينه لا كونكورونس.
لي برودوي كاينين موجودين وكاينه لا كونكورونس، انا خصني نجبد داكشي اللي كيميز برودوي ديالي هو اللي غنسوسيتي به لانتيغي ديال هذاك لا بيرسون اللي قدامي واللي كنشرح ليه. Utiliser de la logique et le raisonnement dans ce qu'on dit tout en étant bref. Il faut utiliser de la logique et le raisonnement votre conversation tout en étant bref. هاد لو بوين هو اللي هضرنا عليه قبيله في ordonner nos idées. نهضر، اسمحوا لي ناخذ un peu d'eau pour je m'excuse. Alors, comme je vous ai dit, comme je vous ai dit, il faut qu'on utilise de la logique et un bon raisonnement tout ce qu'on est en train de dire. Parfois, اسمحوا لي انا غنقول هذا الشيء حيت اللي كيهمنا حنا في هذا لو تيم دو لا كومونيكاسيون، ماشي غير لا كومونيكاسيون اون جينيرال، مي التواصل ديالنا في الجونيس وعلى لي برودوي جونيس. بارفوا يقدر الانسان يبقى يهضر بلا قياس على البرودوي، كيدير كل شيء. كاين اللي كيبقى يهضر على البرودوي كيدير كل شيء، الوغ كو البرودوي ما كيديرش كل شيء. لي برودوي كل واحد عنده لا سبيسياليتي ديالو وعنده فريمون لا فالور اجوتي ديالو اللي كتخليه يتميز على لي زوطخ برودوي. ياك ما نبقاش انايا اي برودوي عطيته للكليان ديالي نقول لي راه كيدير كل شيء، هذا كيدير كل شيء، هذا كيدير كل شيء، هذا سي با سي ان ريزونمون كي ني با لوجيك وبارفو اللي كيدخل الانسان في اون كونتراديكسيون تيلمون كيبقى يزيد في الهضره حتى كيدخل في دي كونتراديكسيون. وهنا ملي كتدخل في دي كونتراديكسيون سوا سور اي سيغتان que ton client ne va pas t'acheter, c'est clair. حيت لي كونتراديكسيون الا ما كنتش كنهضر بون سيغتان لوجيك ونتواصل بواحد لو ريزونمون غتندخل في دي كونتراديكسيون ولا كنعود واصل لشي حوايج اللي هما ما كاينينش، وحيت انا غير باغي نتواصل مع هذاك الانسان باغي نبيع ليه ولا باغي Donc, il faut faire très attention à la logique des choses. Un autre point, ça va être très important pour réussir une bonne communication, dire le juste au moment juste. Quand le récepteur est prêt à savoir plus. Dire le juste, le moment juste. بعد مرات في une conversation كنكونوا كنهضروا وكتجي واحد الوقت فريمون واحد ان مومون اوبورتان اللي خصك تقول فيه شي حاجه، وباش الانسان يمشي معك في الخط خصك تقوله في واحد الوقت بيان بريسي. مني كتبدا تخدم على لاغ دو كومونيكي كتبدا تعرف كيفاش تحاور مع الناس اللي كتبقى تسمع غير وي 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 داكور وي داكور وي داكور. شكون اللي بغى هاد القضيه ديما يبقى يسمعها؟ فين ما تيبغي تحاور سورتو في لو كوبل مع الوليدات مع الناس اللي دايرين بينا ونبغيو الكل شيء يبقى يقول لنا غير وي حيت حنا اوني سانسير اي اونيت اي باسكو باس لو مدام سناء نوافي tout le monde bien sûr. Donc vous savez qu'est-ce qu'on va faire madame Hala, madame Karima et tout le monde. À partir d'aujourd'hui, Inch'Allah, on va essayer et on doit le faire. Mais vraiment, خصنا نديروه. خصنا هاد الفن ديال التواصل خصنا نخدموا عليه مزيان لدرجة أنه كيسهل لك لا في ديالك في جميع الأمور. الناس كيف ما قلت لكم parfois vous les connaissez même pas تيكون يلاه لو بروميير كونتاكت معاهم وكيرتاحوا ليك وتيقولوها ليك، كيقولوا لك والله العظيم الا ارتاحينا لك لالا ولا سيدي ارتاحينا ليك. علاش؟ كيف ما قلت لكم قبيله، حيت هذاك لو سوبكونسيون
تيخلي الانسان اما il se rattache à toi ou bien il te rejette وما كيديرش. دونك الا خدمتي على هاد لاغ دو لا كومونيكاسيون على راسك، علاش؟ حيت ملي كنبغيو نمشيو سيبوزون عندك une réunion ولا un premier contact مع لو كليون. اي دايوغ هادشي ان شاء الله غادي نبداو نخدموا عليه من بعد، غادي نبداو نوجدوا دي فورماسيون على لي تكنيك دو فونت، على اش خصك تقول اش ما تقولش قدام لو كليون، كومون تي دوا بارلي، كومون تي دوا تابيي، كومون تي دوا فريمون te comporter devant ton client et tout. Donc هذا عندنا تبارك الله فيه un très grand تبارك الله، عندنا بزاف ما يتقال في لي تكنيك دو فونت اللي غنهضروا عليهم ان شاء الله من بعد، حيت هاد لي فورماسيون دايرينهم سيكليك، وكل مره كنبغيو نلوحوا ان تيم اللي نحسوا بلو بوزوان كاين عند لي ديستريبيوتور. حنا on ne fait que transmettre notre petit savoir avec toute modestie. تنبغيو نعاونوكم به. on sait très bien que تبارك الله كل واحد فيكم عنده ما يتقال، مي كنحاولوا à travers notre expérience في لو تيران ديال MLM نوصلوا لكم شي حويجات اللي حنا دزنا منها وعشناها وعرفنا كيفاش نجحنا فيها وكيفاش وصلنا فيها. Alors, دزنا هاد لو بوين ديال dire le juste au moment juste quand le récepteur est prêt à savoir plus. ندوزو à notre point qui est très important. Remplacer, هذا هو un point très très important, remplacer le discours par des phrases et les phrases par des paroles. Qu'est-ce que il faut être vraiment logique et raisonnable ce qu'on dit tout en étant bref. Donc un long discours كيجيب الملل. ما خصنيش ندير un discours طويل، خصني ناخذ لي فراز وناخذ منهم لي مو كلي اللي خصني نوصل بهم مو ميساج وهما اللي نقول. وهادوك ça veut tout dire. Tu n'as pas besoin باش دير ان ديسكور فيه نص ساعه باش تهضر على شي حاجه اللي هي تقدر تلخصها في جمل، ومن هذوك الجمل في كلمات. حنا كنقولوا خير الكلام ما قل ودل. راه بارفوا تبارك الله دي بارول qui valent beaucoup de choses. هذاك الشيء علاش قلت لكم il faut enrichir votre vocabulaire, il faut qu'on enrichit notre vocabulaire et nos connaissances اللي يخليونا ما نحتاجوش في التواصل ديالنا ولا في لا كونفرساسيون ديالنا ما نحتاجوش نطولوا الهضره باش نتفهموا. Un autre point très important, parlez moins et écoutez plus. C'est normal. إلا بغيت نشوف أنا un client, bon أنا سنهضر لكم دائما غير على لي clients, mais n'importe quelle personne غادي ندير معها le premier contact. ماذا بيا نحاول نعرف عليها بزاف ديال الأمور، حيت le fait que je connaisse هذاك des points positifs ou négatifs هذيك la personne كنعرف la conversation ديالي اش خصني نهضر واش خصني نقول. نضحككم شي شويه. parfois يكون عندك ان كونتاكت قبيله ما عرفت شكون اللي دار في الشاط الرجاء ملي هضرت على ليكيب دو فوتبول. ايماجيني عندك ان بروميير كونتاكت مع ان كليون رجاوي، ويلاه لعبات الرجاء مع الوداد والوداد ربحات، وجيتي انت قلتي لي وشفتي الماتش د البارح وتبارك الله الوداد انا راه ودادي وهو رجاوي، كيفاش بغيتي تكمل لا كونفرساسيون بيناتكم؟ عطيتكم ان سامبل اكزامبل ديال في لا كونفرساسيون كونت تنكون ديجا عندي اون ايدي فكره على هذاك الانسان اللي فريمون اللي غادي نكون داير معاه داك لو كونتاكت ديك لا كونفرساسيون، كنعرف اشنو خصني نوتيليزي واشنو اللي ما خصنيش، اشنو اللي خصني نقول واشنو اللي ما خصنيش نقول، كيفاش خصني نهضر. وتبارك الله عليكم نتوما عارفين ملي تنبغيو نديرو ان كونفرساسيون مع ان اونفون ديال 10 راه ماشي هي لا كونفرساسيون اللي غتكون مع ان ادوليسون، ماشي هي ان كونفرساسيون اللي غادي تكون مع ان ادولت ديال 30 ans، ماشي هي ان كونفرساسيون اللي غادي نديروها مع منا ولا بانا اللي عنده 70 عام ولا 80 عام. راه هادشي تنعرفوه.
ما غاديش نخلطوا هذا الشيء. Donc حتى le type de conversation, les paroles qu'on doit utiliser, le ton ديال la voix ديالنا مهم بزاف بزاف عاد. Le ton ديال la voix ديالنا امتى خصنا نطلعوه امتى خصنا نهبطوه il est très important في la communication. مهم ومهم بزاف. Ne l'oubliez pas parce que la manière باش كنهضروا مهمة بزاف حيت كيف ما قلت لكم les paroles c'est une chose mais l'enthousiasme c'est autre chose, le ton ديال la voix ديالنا c'est autre chose. وهذا الشيء مني غادي نبداو on va commencer à le travailler en soi-même مني غنبداو نخدموه فينا حنايا في ريوسنا حنايا ويولي عندنا داك الفن ديال التواصل l'art de la communication. Soyez sûrs et certains que vous allez être très bien compris de tout le monde. كاع الناس اللي دايرين بك غادي يعودوا يفهموك اي فكره بغيتي تقولها توصل اي حاجه بغيتي توصلها توصل. Et c'est très important. بالنسبه parlez moins et écoutez plus. في le premier contact مع une personne que vous connaissez pas خليوها تهضر مزيان وانتم بقاو تسجلوا. خليوها تهضر وبقاو نتوما تتسجلوا باش اترافير ليكوت اللي كتسمعوها كتبداو تفهموها وكتبداو تعرفوها. Parfois, malheureusement, il y a des gens qui parlent plus qu'ils n'écoutent. Ou surtout في هاد les circonstances, في هاد les situations, في هاد المواقف. في هاد المواقف خصنا باش نعرفوا الناس مزيان نسمعوا لهم اكثر ما نهضروا حنا حتى نسمعوا لهم وعاد نعرفوا كيفاش نهضروا معهم. حيت هاد الناس بالنسبه للناس اللي ما تنعرفوهمش il faut absolument être à l'écoute. سمعوا لهم باش نعرفوا comment dialoguer مع هاد الناس. En général les clients مني كتمشي تبيع لو كليون تتبغي تعطيه تبريزونطي ليه ان برودوي ما تحسوش بلا جاي تبيع ليه وتاخذ من عنده الفلوس. لا خصني نحسس لو كليون بلا انا جاي pour satisfaire un besoin عنده. هذاك لو besoin je dois le créer moi-même. مني غنعرف هاد لو كليون je dois créer en lui un besoin اللي انا مني كنجي en tant que vendeur باغي je suis là pour satisfaire son besoin pas pour lui prendre son argent. حيت le fait qu'il va t'acheter ton produit راه غادي يخرج الفلوس من جيبو. non انا je dois m'exprimer d'une manière à ce que je suis là pour satisfaire ton besoin. وهذاك الشيء علاش قلت لكم مني انا جاي باغي نبيع ان سيروم ولا نعاره ولا باغي نبيع je ne sais pas quel produit باغي نبيع. à travers la discussion ديالي مع لو كليون ديالي غادي نجبد معاه الموضوع اللي هذاك لو برودوي اللي عندي انا il va le satisfaire. و à travers la discussion غادي نعرف انا اشنو غنبريزونطي ليه. مني غادي نعرف اشنو عنده واشنو خاصو غنقول له فوالا انا عندي ليك ها هو اللي اشنو عندي ليك. وهذاك لو سونتيمون هنا عاوتاني كندخلوا في لا بسيكولوجي ديال لا كليونتيل. مني جو rejoins لا فورماسيون اللي كنعطى سي بالعياشي ديال لو سيرفو ريبتيليان. مني كندير داك لو كود بين كيف ما قلنا وكندخل ليه في لو سيرفو ديالو وكنعرف شنو لو بوزوان ديالو. هنا soyez sûr et certain بلي غادي يشري من عندك sans hésiter. Donc en général حاولت نعطيكم un petit aperçu على la communication en général et en particulier في la transaction ديالنا حنايا ديال commercial. La négociation la négociation اللي تنكونوا كنديروا مع لو كليون في الدومين ديالنا خصها تكون دون مانيير اديكوات باش نحسس لو كليون ديالي بلا انا جو سوي لا بور لوي روندر سيرفيس. سي تري امبورطون سورتو بلي برودوي جونيس اللي هما كيتوش لا سونتي. دونك كيف ما قلت لكم toujours je démontre à mon client billah je suis là pour satisfaire son besoin pas juste pour vendre.
Et Inch'Allah, prochainement, Inch'Allah, on va prévoir des séances de formation à les techniques de vente ou à le marketing مزيان باش نبداو نكونوا شويه كيف كنقولوا à la hauteur devant nos clients parce que les clients ديالنا تيعطيونا الا كنا عندنا ان برودوي في المستوى حنا خصنا نكونوا في المستوى ديال هذاك لو برودوي pour pouvoir le vendre. Donc j'ai terminé, j'espère que j'étais compréhensive. نتمنى نكون وصلت لكم les idées اللي وجدت لكم اليوم على التواصل على لا كومونيكاسيون ونتمنىكم تكونوا فهمتوا كاع لي ميساج اللي دوزت et on peut ouvrir vraiment les micros ونديروا un petit débat si quelqu'un a quelque chose de plus à rajouter واللي عنده تبارك الله ما يقول مازال نزيدوا شي حاجه مرحبا. كنتمنى لي ماشي لي كيسيون مي ان ديبا ديالكم. مدام علاوي وي Moi, Barakallah عليك, c'était bien détaillé, merci beaucoup. Malgré que بزاف د الحوايج on connaît شي حوايج chacun de nous عنده شي حوايج dans la tête mais ذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. دي فوا كننسى وكنبقاو مشغولين هنا مي on oublie les protocoles, la manière de faire وتنخرجوا على la chose qu'on a appris. أنا la question اللي عندي ليك مدام أمينة هي بغيت تعرف comment on peut organiser un appel téléphonique avec 3-4 personnes. بحال دابا مثلا on a invité 4 personnes وبغيت نشرح لهم on veut faire un appel téléphonique à 4. Comment je peux l'organiser? Est-ce que j'organise un rendez-vous téléphonique d'avance ou là j'appelle une personne après l'autre? Comment je n'ai aucune idée, je l'ai jamais fait, j'aimerais bien apprendre de vous. Merci. Alors, pardon, ce que j'ai compris, Madame Alaoui, vous voulez donner une présentation du plan de rémunération pour 4 personnes. Pour 4 personnes en WhatsApp. En WhatsApp, je mets appel télé. ولكن هاد لي 4 personnes مثلا بغيت au lieu de parler à chacun بوحدو باش نهضر معاهم مثلا tous les 4 on va faire un appel téléphonique. Comment j'organise ça? Alors هنايا je vais laisser la réponse de monsieur Karim. Monsieur Karim راك معنا؟ Oui, effectivement. إلا كان ممكن دير لنا un aperçu في التليفون comment on organise les groupes ديالنا فاش كنديروا en groupe وكنديروا sur WhatsApp وكنديروا une présentation 3 à 3 ولا à 4. Oui, qui c'est pour la 3, pour la 4, la 5. Oui, tout de suite. Oui, Madame Alaoui, انت معنا تشوفي هنايا البارطاج اللي غادي ديري. Oui, bien sûr. Merci beaucoup. فوالا اذا باش نكونوا متقاربين دونك هذا هو الواتساب ديالنا هذا تندخلوا مباشره غادي نديروا مثلا نتواصلوا مع شي واحد باغ اكزومبل كاين لي زابيل غادي نتواصلوا نشوفوا شي واحد بلاتي tout de suite. نابلي كونتاكت بعد نابلي كونتاكت. Alors, supposons غادي نتواصل مع هاد لا بيرسون غادي ندوز هاد لابيل اوتوماتيكمون الا بغيت نزيد ان اوتر ابيل باردون دازت المكالمه سمحوا لي دونك بلاتي الوغ فوالا اذا كما كنشوفوا امامنا هاد لي زابيل اللي قدامنا كنمشيو مباشرة وكنديروا باش تخرج لنا هاد لابيل هادي سمحوا لي فوالا نوري خليك بنتي معايا فوالا كما كتشوفوا الان عندنا هنا هاد لا بيرسون اجوتي ها هو فين هو
Voilà, فيها plus. دونك هنا كنديروا فيها ابليس، هنا كنبداو كندخلوا الناس اللي بغينا حنايا كاملين. دونك شاك بيرسون كيمكننا نديروا 1 2 3 4 على حسب اللي بغينا. كاينه هاد لوبسيون هادي، وإلا كانت بار كاميرا كنمشيو فين تنمشيو لهنا، باردون، تنمشيو لهنا مباشره بحال غادي ندوزو هنا، وكنمشيو هنا في هاد لابارتي هادي هي كتطلع لنا هنا، وكتجينا هنا كاميرا صالون، او فين هو صالون. دونك هنا كتكون هنا فيديو الا بغينا نشوفو، لان طونك اللي دارت الميسنجر فيسبوك دارت كولابوراسيون مع الواتساب، كيمكننا نستعملوا هاد لاصال هادي بهاد الطريقه هادي، وبالتالي كيمكننا دوز لنا مكالمه يعني عن طريق الفيديو، بحال الا غادي ديرها كيما الان زوم. دونك هادو بزاف ديال الطرق، ولكن اللي هي سهله واللي يمكن لكم تستعملوها حيت الاغلبيه كيكون ما باغيش يبان في لاكام. دونك هي هذه ندوزو لابيل مع لا بيرسون، اون فوا كتحل هذيك لابيل كتعطينا لا مان باش ناجوتيو دوطر كونتاكت. فوالا ها هي طلعت لنا هاد لي بيرسون بليس، كنديروا بليس، ومن بعد كنبداو كنديروا لاجو حتى كنديروا داك لي بيرسون اللي عندنا بهم الغرض حنايا. مزيان العلوي، سي بون. Merci. Merci. Merci beaucoup. Merci. C'est très très clair. Merci beaucoup. Merci à vous. Madame Alaoui. Madame Alaoui, je vais rajouter une chose. Puisque ça va être comme ça, vous allez rassembler 3 ou 4 personnes. Il vaut mieux rassembler des gens qui le même, comment dirais-je, c'est pas le même niveau, mais presque le même caractère. Si vous les connaissez, c'est des gens que vous connaissez. Rassembler 3 ou 4 personnes qui se ressemblent un petit peu de caractère, de mentalité positive. D'accord. Oui, j'ai entendu. Oui, Voilà. merci. C'est mieux d'organiser ça avec des gens presque de la même, du même caractère. D'accord, vous avez raison. Oui. Vous avez votre liste votre base de données. Essayez de les rassembler de cette manière-là. باش كدوز السيونس كدوز تري بوزيتيف، ما يكونش شي حد اللي كيهرس، حيت بارفوا ان نيجاتيف تيكون حاضر تيقدر يهرس لا سيونس، ما كدوزش هادي. Oui, c'est vrai. Merci beaucoup. Merci. Je vous en prie. Oui. شكون اللي هز لا مان؟ مسيو سي حسن بالعياشي. وي، مساء الخير. مساء الخير للجميع. اولا كنشكر الاخت امينه على هذا العرض القيم جدا، وكان بواحد البساطه، ويعني انا المداخله ديالي هي باش الاغناء ديال الحوار، لان المهم هو التواصل، هو الانتراكسيون، ماشي هو يكون ان مونولوج باش الناس يفهموا. دونك اولا ندير غير واحد الصحاح، الله يجازيك بخير الامينه. On ne crée pas le besoin. Quand on est devant un prospect, notre travail, c'est de le pousser à mieux comprendre son besoin lui-même. C'est pas moi qui va le créer. C'est lui. Par exemple, quelqu'un qui est malade, il ne sait pas il est malade ou la marche le danger de la. Je lui Anna, je ne lui propose pas le médicament. Mais Anna, oui, c'est Blayachi, pardon, j'ai eu une communication, je vais l'arrêter. Alors, mon rôle, c'est pas de créer le besoin. Mon rôle, c'est que lui, il va prendre conscience de son besoin. Et c'est lui qui va me chercher, c'est pas moi. D'accord? Parce que lui, il ne connaît pas son besoin. Et c'est à travers mon questionnement, avec mon questionnement, que je veux le pousser à prendre conscience de son besoin. Oui. C'est la première des choses. C'est-à-dire qu'on cherche à mieux, comment dirais-je, à le pousser avec nos questions pour faire sortir et pour, je dirais, prendre conscience de son problème. Voilà, de son besoin. Deuxièmement, la dernière fois, la neuroscience est très importante
واحد l'outil très important qui est la PNL البرمجة الدماغية اللسانية اللي هي un puissant outil de la communication. Parce que c'est quoi en quoi la communication? La communication, si vous communiquez bien, la communication, il te permet d'atteindre les performances. C'est-à-dire, pour mieux, je ne sais pas, si tu veux atteindre tes objectifs aussi professionnels que sociaux, que ce soit socio-professionnel, il faut que maîtriser. Et encore, maîtriser la communication. J'ai parlé des choses et malheureusement, je sais pas, vous avez occulté ou comme si j'ai compris que vous n'avez pas. J'ai un outil qui est le VACOG la dernière fois. C'est-à-dire, je ne peux communiquer avec la personne qu'une fois compris son mode de fonctionnement. Comment il fonctionne. Est-ce qu'il fonctionne avec des images? Est-ce qu'il fonctionne avec du son? Est-ce qu'ils sont avec le toucher, c'est ça. Et donc, le plus important, c'est de m'adapter à lui. C'est pas de lui qui doit s'adapter. De m'adapter à lui. Pourquoi? Parce que dans un premier temps, j'ai un plan. Je suis le son suiveur. Je le calibre. C'est-à-dire, j'observe. كنشوف العيني ديالو كنشوف l'expression faciale ديالو كنشوف la position تاعو كنشوف le rythme ديالو et je fais la même chose, c'est la synchronisation. Et quand je mets synchronisation, j'établis un rapport de confiance. Donc ça fait le rapport, la connexion émotionnelle, elle est établie. Et من بعد باش قلت لك انا le thème de la dernière fois c'est très important. Une fois que tu le calibres, عرفتي شنو هو le mode ديالو, le mode de fonctionnement, عرفتي les métaprogrammes. Est-ce que c'est quelqu'un, il faut exposer ça, il faut expliquer. Il y a des gens qui ne demandent pas beaucoup d'explications. Ils sont dans le général, ils ne sont pas dans le spécifique. Une fois que vous avez identifié ce métaprogramme, comment il fonctionne, comment son système, bien sûr, je dirais, donc tu peux facilement moduler ton dialogue en fonction de la connaissance un petit peu de comment il fonctionne. Est-ce qu'il est dans le spécifique? Est-ce qu'il est dans les détails? Est-ce qu'il est dans le technique? Est-ce qu'il est dans la sensation, dans l'affectif? D'accord. Alors, mon dernier point. Alors, le dernier point, oui, si vous voulez. Le dernier point, moi, le but, c'est d'être le leader. Voilà. D'être le leader dans la négociation. Et je voudrais que je transforme la relation avec le prospect d'Yali. Oui, un suiveur, moi un leader. Oui. Une fois que je m'adapte avec lui, une fois que je connais son mode de fonctionnement et je m'adapte avec lui, s'il est visuel, j'utilise les images, s'il est dans les sentiments, je lui parle des sentiments. Et vous avez dit la dernière fois une chose très, très importante. Dans le rapport qu'on établit avec notre prospect, c'est très important ce qu'on appelle les affinités culturelles. Comme vous avez dit, un client, etc. Alors, la première des choses, la première astuce pour établir, le premier élément, c'est d'abord tu l'accueilles et tu cherches à travers un petit peu une discussion, un petit sujet, pour trouver les affinités culturelles. Et d'accord. Et par la suite, bon, tu l'accueilles, tu la reconnaissance, tu le valorises, et puis hop, tu es dans la modulation, tu es dans la calibration, tu fais attention à ses gestes, comment il fait, est-ce qu'il respire, est-ce qu'il a, etc. Quels sont les gestes? Voilà. Et ça, c'est mon intervention. Donc voilà, donc c'est juste un petit peu pour rappeler les choses intéressantes et les concepts. Bon, je rappelle les gens اللي ما سمعوش داك النوبه, disons les outils ديال la programmation. Je vous remercie, madame. Merci, monsieur Belaiachi, على هذه الإضافة هذه. Ça va nous aider beaucoup. Merci beaucoup. Merci pour le complément. Nous fait une partie la semaine dernière. Déjà, on a diffusé l'enregistrement pour les gens qui n'ont pas assisté. Le genre d'exposé les centres de formation, c'est un très simple avec des mots très simples, accessibles à tout le monde. أي واحد يسمعهم يفهمهم. وتبارك الله عليك على la formation اللي عطيتي la dernière fois. وحنا حيت دايرين ان تايمينغ ان با
vraiment pour laisser les gens partir. مني تنديروا واحد 1 heure فيها انفورماسيون كنبغيو نهضروا على لو بلوز امبورطون في هذيك لا فورماسيون، حيت تبارك الله انا كنعرف لا كومونيكاسيون راه بارفوا كنا كنعطيو فيها 3 heures وكنديروا فيها ان تيست دو كويفيسيون اي انسي دو سويت. اي ميرسي بور لي راجو السي بالعياشي بارك الله فيك. مدام نعيمه جو كوا بايله وهي هزت هي لما مدام نعيمه زار. Oui, salam alaikum. وعليكم السلام ورحمه الله. Oui, merci beaucoup, Madame Amina. C'est très clair. Et merci beaucoup. Tabarakallah alik, masha'Allah, comme d'habitude. بارك الله فيك. Merci, Monsieur Belhayachi Tawa, pour les informations اللي عطانا. Merci tout le monde. وأنا بغيت ندخل عندي واحد التدخل pour Madame ma fille Madame Alaoui. Pour هذاك الكيستيون ديال زوم A3 ولا A4. Oui. Pour la présentation de projet, à mon avis, c'est de préférence une personne. Chaque fois, une personne, pas plus. Parce que déjà en Zoom, c'est très difficile. En plus, ما تعرفش شنو غادي يكون يعني les personnes اللي غيكونوا معاها شنو الرياكسيون ديالتهم. دونك كما قلتي مدام أمينة يقدر يكون واحد نيجاتيف يقدر نيجاتيف لي زوطخ كلهم. الا كان بوزيتيف واحد كانوا 3 بوزيتيف وواحد نيجاتيف كيأثر هذاك نيجاتيف على لي 3 بيرسون دوطخ واخا يكون غير واحد. وي ماما نعيمه ما تخافيش ما تخافيش. انا جو فو فير لو زوم غنديرو معاك داكوغ غنديرو معاك ومعايا نو واخا معايا دونك اسمعني غنديرو معاك. وي حبيبتي تفضلي. غنديرو معاك وغنديرو معايا وغنديرو مع الانفيتي ديالي اللي غتشرحي. هكذاك صافي سي بون جو سوي داكور افيك توا دابا جو سوي داكور. صافي برافو عليك برافو عليك. فيليسيتاسيون. مدام علاوي غدير لانفيتاسيون انت اللي غتانيمي لها لو بلان دو ريمونيراسيون. مرحبا مرحبا مرحبا. يلا تبارك الله عليكم. مدام زينب محسن فينك؟ وي الو السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله. بعدا قبل كنرحب كاع لي ديستريبيتور اللي حضروا معنا اليوم اي ميرسي مدام امينه بور هاد لا فورماسيون فريمون اكستراوردينير اكسيبسيونيل و لا فورماسيون سورتو ديال لا كومونيكاسيون اللي لا انا بيرسونيلمون ولا كاع لي كوليك ديالي ديال ليكس ام ال ام اللي كنا سانسيرمون كنبغيو هاد لا فورماسيون سورتو ديال لا كومونيكاسيون دائما اللي تعطيها لنا مدام امينه الصياد. علاش كنا دائما كنحبوها ودائما بقى الان تنبغي نسمعها من عند 7 بيرسون مانيفيك. 7 بيرسون اللي هي سيتي بور مو ان اكزامبل اي توجور ان اكزامبل وتبارك الله غادي تعرفوا عليها اشاك فوا باسكو هاد لا فورماسيون الي فيت بور هاد لا دام. علاش الا سمعتوا دابا هاد لي بوين ديال لا كومونيكاسيون كاملين شفناهم مع مدام امينه الصياد avec des points ou avec une expérience ou avec même une démonstration il a بغينا نقولوا. علاش parce que lorsque madame Amina elle a parlé une bonne communication كنشوفوها دابا كنلمسوها lorsqu'elle a parlé parmi les points يعني نحاولوا نقادوا الافكار ديالنا كنشوفوها دابا وكنلمسوها. الا هضرنا على نوصلوا افكارنا وكاع الحاجات اللي بغينا نوصلوها avec motivation كنلمسوها دابا. الا شفنا مدام امينه كومون il parle وداك لونتوزياسم ديالها وداك لو سافوار وداك كنلمسوها دابا. يعني ما غاديش جو في با سيتي كاع لي بوين كاملين تبارك الله عليكم كاملين سمعتوا هاد لي بوين وكانوا مختصرين ولكن كل واحد راه ان تيم اللي فيه بزاف ديال لي ميساج ولي ميساج ديجا اي سون بيان ترانسمي. ولكن حاجه وحده انا اللي بغيت نضيف lorsque madame Amina elle a parlé à chaque point comment être envers un client, comment parler avec un client, comment convaincre un client, comment je vous dis ou je vais rajouter un point, c'est qu'on doit calquer les points كاملين de la formation
même avec les distributeurs, même avec nos invités, même entre nous. Donc, ما نشوفوش que la communication خصها تكون rien que pour les clients. La communication, on doit avoir une bonne communication, on doit avoir sincèrement une bonne communication. اللي فيها des points كاملين entre nous comme distributeurs, entre nous comme des leaders, entre nous اللي ملي كيكونوا معنا les invités. Donc نحاولوا نخدموا على راسنا بزاف في هاد لي بوين كاملين، نحاولوا نخدموا على راسنا اليوم وغدا وابخي باش نوصلوا لو بارفي الا بغينا فريمون نكونوا بروفيسيونيل. Donc, merci, Madame Amina. Sincèrement, les points sont très importants. وجيمري بيان تكونوا كاملين يعني خديتوهم في دي بلوك نوت ديالكم وقيدتهم عندكم ونعاودوا نريفيزيهم انصامبل اشاك فوا نرجعوها عاد لا كومونيكاسيون. كل مره بغيت نهضر مع شي حد اولا بغيت يمكن قبل ما نقول ان ديسكور نرجع لهاد لي بوين هادو ونشوف واش هما فيا، الا فيا مزيان نزيد، الا ما نقص فيا شي حاجه نعاود نزيد، نعاود نقص، نعاود ينس دو سويت. دونك ميرسي مدام امينه. وان بوين مدام امينه اللي بغيت نضيفو وجيمغي بيان ديفلوبي لينا هذا لو بوين، سي ايدونتيفيي l'interlocuteur. هاد ايدونتيفيي l'interlocuteur il est très important de le point. parfois انا بعدا personnellement حضرت دو سين ومعانا في زوم و j'ai pas aimé même la personne elle n'a pas aimé. par exemple انا غنعطيها لكم غير entre parenthèses، ما غاديش نقول شكون ولا كيفاش طرات، ولكن بغيت نوصل لكم ليدي. باغ اكزومبل انا بغيت نهضر مثلا دابا جو فولي فيليسيتي مدام امينه، غندخل نقول لها مدام اسمحي لي مدام شنو الاسم ديالك بعدا ذكريني عافاك بالاسم ديالك راه نسيتو، وهي اون بيرسون اللي خصني نعرف شكون هي سميتها. برومييرمون عرفتها في هذا لو ميساج ديال زوم اللي صيفطنا سي كريم. دوزيامون هي بعدا ديجا راها قدمتنا نفسها. تروازيامون سي اون بيرسون سي ان غران ليدر معنا في لا كومباني. دونك خصنا نعرفوا بعضياتنا حنا شكون سميتنا. الا بغينا نهضروا مع شي حد كنهضروا معاه كنشرفوه بعدا باسمه. سي هذا هو لو بوين اللي جيمري بيان كو مدام امينه عاود زدنا فيه كلكو بوين. سي ايدونتيفيي لانترلوكوتور. سي ان بوين اللي كتهز بداك لا بيرسون اللي قدامك وكتشرفو وكتعطي واحد لا فالور فريمون اكسترا اوردينير اللي حتى هو تيعطيها لك وحتى هو تيردها لك. ميرسي ونتمنىكم ما نطولش عليكم في هاد لي بوين. Merci Madame Amina. Une dernière fois. Madame Zineb, effectivement, راك عرفتي احنا دابا ملي كتكون une formation, on respecte le timing. C'est pas facile. C'est pas facile de respecter un timing et de parler de beaucoup de choses في واحد de laps de temps ديال 1 heure. Mais quand on parle, comme j'ai dit, pour le premier contact, avant de partir voir votre prospect ou la personne, à la première fois qu'on a un contact, il faut la connaître, هي identifier. identifier Madame Zineb, راك عرفتي فيها كل شيء. connaître هاد la personne, qu'est-ce qu'il fait, qu'est-ce qu'il aime, comment il est, son caractère, comment il est. باش تعرف انت كومون لابوردي، باش تعرف لا كونفرساسيون اللي غادا تدوز معاه دوز بالطريقه اللي غادا تدوز فريمون يكون داك لو فيدباك بوزيتيف بيناتكم، يكون الاخذ والعطاء يكون دائما بوزيتيف بيناتكم اون جينيرال. حيت افيكتيفمون كيف ما قلت لك اون بو با ديفلوبي كاع لي بوين. راه سي فو رابلي هاد لو تيم راه كنت كندير فيه 3 heures في لي كونفيرونس مع تبارك الله دي سونتين اي دي سونتين دو بيرسون، وكنا كندخلوا فيه حتى لو تيست دو كويفيسيون سي تو ترابيل. ولكن هنا اوني ليميتي بار لو طون. تتبغي تهضر على دي بوين كي سون تري تري امبورطون و ا ديفلوبي، ومن بعد مني تيكونوا دي ريبون دي كيسيون ريبونس ولا هذا راه اون ديفلوب plus les points à développer. Et merci pour l'idée. وكيف ما قلتي راه قلتها في لي بوين انا اللي مهم عندي، وهذا سي ان كونساي اللي كنعطي لكاع لي ديستريبيوتور. راه il suffit pas d'avoir un savoir. يكون عندك un savoir، ولكن si tu partages ton savoir avec les gens, ils te comprennent, راه c'est très bien. راه كاين اللي عندهم un savoir ولكن pour pouvoir le transmettre ils ont des difficultés à le transmettre. Donc le plus important في la communication
c'est vrai que la base qu'on a des connaissances, mais il faut savoir partager les connaissances مع الناس. Ou tellement ils sont faciles, clairs, avec des mots simples, avec des trucs très simples pour qu'on puisse vraiment les comprendre. سي محمد العسري. وي السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. دابا تبارك الله عليك لاله امينه، ميرسي بوكو على هاد لي فورماسيون دائما كتعطينا اللي هما مهمين بالنسبه لنا حنا كوم دي ديستريبيتور. ميرسي الناس اللي حاضرين لي ديستريبيتور، تبارك الله عليكم. الوغ في لا كومونيكاسيون مدام امينه، غير بغيت الا كان ممكن نشارك معك واحد القصه باش نعرفوا من خلالها ان النبره الصوتيه ديالنا عندها تاثير على لا بيرسون اللي كاينه قدامنا. دونك وي سي العسري هضرت على لو طون دو لا فوا. ايفيكتيفمون انت كتقول بالعربيه وانا قلتها بالفرنسيه. لو طون ديال لا غادي نشارك. وي جو سي انا تصنت ليها مزيانه مدام امينه، ميرسي بوكو. انا بغيت غير نبارطاجي معك واحد القصه. وانت عارفه باللي كنا كنديروا لا براتيك في لا كومونيكاسيون. لا سمحتي لي في واحد 1 مينوت نقدر نعاود لك. اوكي وي بيان سور بوسيبل لا امينه. ميرسي لا يعطيك. الوغ هنايا خصنا نعرفوا باللي الكلام ديالنا من خلال النبره الصوتيه ديالنا كناخذوا لي ريبونس كو سا سوا وي او نو. ومن خلال لا فوا ديالنا لا ميم شوز. دونك هنايا كاينه واحد القصه اللي سامبل بسيطه بزاف. واحد الراجل مشى مع ولده، مشاو دازوا في واحد بين الجبال. واحد شويه الراجل مشى وخلى ولده. ابخي داز كاينه واحد العود، يعني قاسو ولده هذاك الدري صغير، قاسو هو يطيح. ملي طاح هو يصحاب واش داك العود باسكو هو دري صغير دارها بالعاني. حاشاكم هو يقول له حمار. ملي قالها له وسط هذوك الجبال، هذيك الكلمه اللي خرج سي با لابين نعاودها، يعني داك الصدى رجع له لا ميم شوز. يعني قال ديك الكلمه وهي ترجع له مع داك الصدى، رجعت له حتى هي لا ميم شوز. عاود تاني قال لي انت خايب، وعاود تاني كيسمع داك الصدى ديال ديك لومو اللي استعمل ديال انت خايب، رجعت له. دونك ولا قد ما كيقول واحد الكلمه كيرجعها ليه. وميم طون داك الدري ملي كيسمع كيرجع له يصحابني واش نيت شي واحد كيهضر معاه، يعني كيعاود يزيد يطلع لو دوغري ديال النيرفاج ديالو. سمعوا الوالد ديالو هو يرجع باش يشرح ليه ويغير ليه ليدي والنبره الصوتيه ديالو. قال ليه مالك؟ قال ليه راه لاحني ومازال كيسبني وكيتعاير معايا. الوالد ديالو فهم، باسكو في لا كومونيكاسيون تري امبورطون باش نحاولوا دائما نعطيو لي كيستيون اللي غنجاوبوا بوي، لان قلتي شكون اللي بغى دائما نسوي وي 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 وي. الا بغينا وي كاين لي براتيك باش نسمعوا وي، بغينا نو كاين لي براتيك باش نسمعوا نو. الوغ باش يغير له الفكره ديالو، الوالد ديالو فهم شنو واقع. هو يقول له شوف اولدي، قول لي انت زوين، وقولها بصوت مرتفع. قال لي انت زوين، وهو كيسمع عاوتاني ديك النبره الصوتيه بين الجبال كترجع له. قال لي اسمح لي، وعاوتاني قال لي اسمح لي. قال له دابا راه كيطلب منك المسامحه. دونك اون دوا فيغ اتونسيون لي مولي كنخرجوا باسكو تري امبورطون. ودايوغ غيان كو ملي غنشرحوا لو سيستيم ديالنا، واي واحد فيكم يقدر يجربها. سا سوفي ملي غنساليو ما نقولوش ليهم ما باغ اكزومبل كي جاك هذا الشيء ديالنا، لو فيت دو دير هذا لو مو هذا كي جاك هذا الشيء، ولا كتصغر بسميتو. دونك تسنى واحد لا ريبونس اللي ما غاديش تكون غتردك. مي باغ اكزومبل الا سالا ليكسبليكاسيون بلون دو ريمينيراسيون، طرحنا واحد السؤال قلنا ليه سي فغي كو فوز افي ايميني ترو نيغوس. دونك كنخرج في عويناتي بالضحك كنقول ليه سي فغي كو فوز افي ايميني ترو نيغوس. يعني فوالا لا ريبونس لي كلير. ما عنده ما يقول وي. الا كانوا دي كيستيون يطرحهم، ولكن دائما في ذاك لو سونس ديال وي.
Merci beaucoup, Madame Amina. Je m'excuse de la Merci à vous. Merci à Céleste. Barakallahu fik. Donc, je crois qu'on n'a plus d'intervention. C'est bon? ما سمعتكش مدام أمينة؟ قلت لك merci bien, c'est العسري. Je demande à ce qu'il y ait une intervention encore. Je crois que tu sais, حد ما هز يدو. Merci pour ce rajout, c'est العسري. Donc, je vous dis bonsoir et j'espère, Inch'Allah, on commence à travailler sur, sur soi-même, sur le thème de la communication, il est très important. Et prochainement, on développera, Inch'Allah, les techniques de vente. On va développer les points spécialement à la clientèle et comment on doit vraiment, on doit converser la conversation اللي خصها تدوز مع la clientèle ديالنا بطريقة اللي هي commerciale وطريقة ديال البيزنس ديالنا. Yalla, bonne soirée et bon week-end à vous tous. Barakallahu fik. Merci pour l'assistance d'Yelcom. Merci bien. Merci beaucoup, Madame Amina. Vraiment, vraiment, ما كنسخاوش بيك ما كنسخاوش بلي فورماسيون ديالك ما كنسخاوش بلا بوزيتيفيتي ديالك. برافو عليك، تبارك الله عليك. Barakallahu fik. C'est le feedback ديالكم اللي كيخلينا حتى حنا بوزيتيف مدام. راه جوستومون داك لو سونتيمون ديال اللي تيجي من عندكم هو اللي تيخلي. Parce que j'ai mes distributeurs qui demandent est-ce qu'ils peuvent avoir l'enregistrement de. Oui, bien sûr. Bien sûr, normalement, toutes les formations sont enregistrées. وكان لهم في le groupe ديالنا ديال واتساب. Le lendemain, كيتلاحوا سي كريم راه تيلوحهم في le groupe pour les gens qui n'ont pas assisté. C'est sûr. Il y a une chose avant de quitter la Amina, que j'aimerais bien que si Karim et tout le monde m'écoute, c'est que, comme vous dites, il faut qu'on implique aussi nos invités. Parce que dès que la séance d'hier lundi et jeudi, la présentation du négoce n'est pas suffisante pour eux. C'est-à-dire on leur montre un produit ou quand d'autres informations ou là d'autres formations, vous n'avez pas le droit si vous êtes inscrit. Donc, les impliquer dans de telles formations, je crois qu'on peut avoir un très bon feedback. Bien, normalement, Madame Farhan, bon, je ne sais pas si entre nous, Mafi Karim ou Hada, كاينين دي تيم وكاينين دي فورماسيون لي اكسبري كنديروا دي كنحضروهم وشكون اللي كنحضروهم ماشي كنحضروا مدام فرحان لي جون اللي كيجيو يحضروا ديريكتومون اللي تيكونوا ديجا ils ont assisté au plan de rémunération où ils sont très chauds كنسميوهم لا ليست شود. هاد لا ليست شود شكون هي؟ elle comprend les gens qui sont vraiment à 80% partant معنا ou on peut dire que ça dépend, on peut les inviter à un séminaire de produits باش يتعرفوا على les produits كاملين وكاينين des formations surtout كنا كنديروا les formations اللي تيكونوا très positifs يحضروا لهم معنا. Donc زعما c'est possible, غير il faut qu'on s'arrange avec bien sûr tous les distributeurs. Il y a des formations اللي ما تنعرضوش على des invités, تنهضروا على la liste chose, c'est-à-dire les invités qui ont déjà assisté à un plan de rémunération et ils sont partants pour adhérer. هذا c'est un sorte de suivi qui les pousse vraiment à prendre l'initiative. حيت ملي تنهضروا في le plan de rémunération على les droits ديالهم, une fois ils sont inscrits, ils vont pouvoir avoir des formations. هذا ça aide à les pousser à prendre la décision. C'est sûr. Naïma Zar, il peut vous confirmer ça. Chaque fois que j'ai des invités, je fais le poursuivi معهم en envoyant des vidéos ديالكم اللي عندنا في اليوتيوب. كنعيط لنايمه كنقول لها خاصني il m'envoie ça par en direct. ولا بدا مدام فرحان
Madame Farhan, comme j'ai dit la dernière fois, par expérience, chez les basiques, les Madame Naïma Zahra, elle va vous expliquer ça bien au détail. Les basiques, c'est les piliers du business. Si on veut réussir, les basiques, on a fait une invitation, le plan de rémunération, obligatoirement, un suivi. Obligatoirement. Le suivi. Donc, ملي كنمشيو في هاد les étapes ديال les basiques, راه كنمشيو فيهم tout au long de notre vie في le business, tout au long de notre vie. وانا زعما vraiment هذا soyez sûr et certaine Madame Farhan que ça c'est la réussite de business هو اللي يكون دائما غادي بلي بازيك ديالو. C'est sûr, Madame Sayad, parce que sincèrement, je suis en train d'apprendre beaucoup de choses avec vous, malgré que mon domaine, c'est le marketing, c'est la communication, c'est la commercialisation, mais avec ce business, ça n'a rien à voir. J'ai appris beaucoup de choses. Oui, Madame Farhan. Effectivement, Madame Farhan, on le dit et je le redis, avec toute modestie. Dernière des études, on a une licence en gestion des entreprises en 83. J'étais responsable des finances de la Royal Air Maroc. On a appris beaucoup de choses durant notre vie académique. ولكن la grande école اللي تبارك الله خدينا فيها vraiment un plus incroyable هي 17 ans ديال MLM. علاش؟ راه c'est pas de la théorie. راه on parle pas que de la théorie. راه حنا on est dans le terrain. راه كنا كناخذوا des formations اللي كنمشيو تنexécutuهم في le terrain. Ou donc à travers le terrain, le vécu ديالنا في le terrain, on transmet حنا دابا on transmet في les formations notre expérience. On ne transmet pas un thème académique نجيبو بحال إلا في l'université وغادي نعطي une leçon للناس. Non, c'est pas ça. Les formations dont on a besoin, l'équipe ديال jeunesse, on a besoin plus de l'expérience des vrais leaders اللي تبارك الله ils ont réussi le business في الأمان. C'est pas pour me vanter ou le hada, mais vous pouvez demander à tout le monde تبارك الله فين وصلنا sur le plan financier, sur le plan راه تبارك الله المغرب كله des milliers de distributeurs. Les conférences اللي كانوا كيداروا في l'hôtelات, les écoles, les congrès, كنا كنديروا les cours de leadership وهذا الشيء كل شيء à travers notre expérience sur le terrain. On transmet notre expérience. Mais si on ne transmet pas un cours, راه تدخل غير الانترنت سير غير فين ما مشيتي راه ما تجبد. ولكن حنا ce qu'on veut c'est vous encadrer et vous assister pour vous montrer le chemin de la réussite في هذا البيزنس ديال MLM. فهمتي يا مدام؟ هذا الشيء اللي كاين. Je suis fière d'être parmi vous, sincèrement. بارك الله فيك. Tout le plaisir est pour nous la Fatima. و le partage تبارك الله vraiment le partage اللي تنديرو دابا حنا بيناتنا il c'est une valeur ajoutée de part et d'autre et c'est réciproque. حنا كنعطيو وكناخذوا حتى حنا à travers vous راه تبارك الله كناخذوا بزاف ديال الحوايج اللي كيخليونا نزيدوا كاملين في لا كوميونيتي ديالنا ولا فامي ديالنا جونيس غتزيد كامله ان شاء الله حيت كل واحد كيعطي من عنده. برافو عليكم. ميرسي بوكو. بارك الله عليكم كاملين. جو vous dis encore bonsoir et bon week-end وخليتكم على خير. مسيو كريم. شكرا لاله أمينة، تبارك الله عليكم. كانت أمنية رائعة خدينا فيها الكثير دائما كالعادة. دونك نتمنى ونستافدوا من طريقة التواصل، لأن التواصل هو أحسن رسالة. كل ما سمعنا، كل ما كنا كود شغل، كل ما كناخذوا. تبارك الله عليكم، ما شاء الله عليكم. باردون سي كريم، تفكرت واحد لا ريمارك دارتها مدام العلاوي بيان سور وراه تو الموند لو سي. قلت لك هذا الشيء كلشي كنعرفوه ولكن بارفوا كنساوه. La dernière fois, fait la formation de l'administration de temps et de l'agenda. Ce que je conseille à tous les distributeurs, c'est de noter les formations. Il faut les noter وساعة نتفكروهم ونقراوهم ومنين ندوزو ليهم كان بحال اللي تنديروا ان بتي رابيل في لو كوتيديان ديالنا باش نبقاو نخدموا بهم. سي كوم سا كون كومونس ا افونسي فيغ لافون في دي شوز اللي
qu'on peut gérer notre temps, gérer notre agenda, les conversations كيفاش خصهم يبداو يكونوا et ainsi de suite. ملي كنبداو نشوفوا في les formations de temps en temps on les fait كيعطيونا l'envie de pratiquer هذاك les formations. الله عليك أمينة. Merci à vous. وراك كنا l'enregistrement نحطوه غدا إن شاء الله. ضروري. يلا بونسوار عليكم. الله عليكم. أمسية سعيدة.